Ego, umukunzi wacu rero yatugishije inama, yavuze ati: "Nitwa Mireille, ndubatse, mfise abana babiri. Jewe n'umushingantahe wanje twahuriye mu rubanza maze turakundana, harageraho dushaka kubana, ariko kubera ata kazi yari afise kandi muhira iwacu basaba ko hatangwa inkwano, yambwiye ko ndamuha amafaranga yo kunkwa kugira abavyeyi ntibabimenye, hama azoyansubize. Naratetse umutwe urashuha, niyumviraho ndayakura, mpitamwo kugurisha agatongo nari naraguze, ndamuha. Tumaze kubana yararonse akazi, eka sinatevye gusama. Nararindiye ko ampa amafaranga kugira nitegurire umwana, ndabura. Nkamubaza akanyishura nabi. Natanguye gufata amadeni iburyo n'ibubamfu kugira ngo tubeho, kuko no gutanga amafaranga ya ration cari ikibazo. Icaguma kintangaza ni uko ntasiba kumufata ari kumwe n'inkumi, kandi nkamenya ko abaha n'amahera. Mu mwaka uheze nari ku kazi, umwe mu bo mfitiye amadeni ansanga ku kazi kunyishurizayo, aranyambika ibara ku buryo nsanga narize. Umugabo dukorana yitwa Fulgence yaraje arandihira umuriyoni bariko baranyishuza, maze ntangazwa n'ico kintu ankoreye. Naramushimiye, ndamubwira uko mu rugo nubatse. By'ukuri yarambaye hafi gushika uyu munsi, yampa amafaranga ya ration, ayo kurihira ishure umwana hamwe n'utundi tuntu twankenerwa. Ikibazo mfise ni uko umushingantahe wanje yamenye ko Fulgence hari ivyo amfasha mu rugo, none yantegetse ngo mbloque nimero ziwe kandi sinzosubire kumuvugisha, atari uko azoca asaba divorce. Nabuze ico ndi bukore n'ico ndi bureke. Mbega nkore ivyo umushingantahe wanje ambwira? Mbega ho tuzoca tubaho gute, ko umushingantahe wanje ata munsi n'umwe yemera ko twicara tukayaga ivy'umuryango? Mumfashe, muzoba mukoze." Ego, umukunzi wacu rero mwumvise ico ariko aradusaba mu kibazo kitamworoheye na gato. Birumvikana cane ko ababaye, kandi urumva arashaka, burya iyo umuntu yamenye ingwara agwaye aba ari mu nzira yo gukira. Rero ico dusabwa no kumugira inama. Kumugira inama, ariko rero kumugira inama. Bikuza kumugira inama, hari n'abagiye bamugira inama kuri Facebook. Kuri turaza Facebook kubicako. yacu. Turabe haba ku ruhande rw'abagabo no ku ruhande rw'abakenyezi ivyo bagiye bamugira inama. Ariko rero burya nshishemo kano kantu cubura turabira inama y'umugabo n'iy'umugore. Tugiye turavuga ku bijanye n'umunsi mukuru wahariwe abakenyezi kari ukungana muri vyose. Kino kintu c'uko hasabwe amafaranga yo gukobwa kuri Mireye, sinumva ko hari ikosa ryahabaye. Be uraza kuturabira kuri Kosa ryarahabaye. Nta kosa ryahabaye. Turabira bamugira inama ce tuzana tumugira inama twisunze. Yeah, kosa ryarahabaye. Hari uwagize ati Niwe yikohoye. Kirazira. Ereka niyo mpamvu mwasavye kungana ego Oyo tukiba ko ntibisa, ntibisa ubwo se bungane. Bavuze gute? Musanze Gakire? mu yandi majambo afise umugore wa gusa. Nico gituma nta gaciro kiwazi, ku buryo rero ata gaciro kiwazi ntashobora no kumenya ibyo ashobora kumukorera. Uriko uravyumva? Harya kenshi umugore udakoye, eh? Nta mutahe wamutangiye wewe, niwe ahubwo yakoye. We yakoye musanze niwe yikoye. Wewe musanze yinjiye, eh? Urumva ni nka kwa kuntu winjira nyene ukasanga indya ziri ku meza, ugaca Ntuzi uko ushika urya, zarondewe. ntuzi ko zarondewe. Mu yandi majambo, burya uyo ego yaramukunze. Uriko uravyumva? Yaramukunze ku buryo aho abona faiblesse yiwe yiri ko ari amahera. Gusa ico yakoze kibi uko ko kuja kugurisha agatongo kugira ngo aje kuyikwa, yagize amakosa. Burya ibyo byose ni ambiance bagize, kuko ntaho vyanditse yuko abantu barinda guserebura kugira ngo mariage ibe. Ko bari bakenye, eh? Ko bari bakenye, je nagomba nse nk'uvuga kuri ico kintu. Bari gufata ari babiri, bakagenda bagashikira abavyeyi bose. Umuhungu akagenda agashikira abavyeyi b'umukobwa, akababwira ati: "Jewe n'ukuri umukobwa wanyu ndamukunda kandi nawe arankunda, nta mafaranga mfise, none vyogenda gute?" Hama umukobwa nawe akagenda iwabo akavuga ati: "Je ndafise umuhungu dukundanye kandi nta mahera afise, none tubigenze gute? Muremeye kudushigikira kugira tugire mariage?" Wanda abavyeyi burya hari igihe bari kuvyumva, bakavuga ati: "Sawa, mugire mariage, hama nimwagira ubuzima muzibuka yuko ushobora kwibuka ko umwana wacu twamuguhaye kuri gusa." Burya inkwano ntizihera, naho umuntu yoba ari umukecuru avuga ati: "Kumbe mfise umugore wa gusa," akagenda agatanga inkwano. Mugabo ntiyari ngombwa ngo arinde kuja kugurisha itongo. Aho honyene yarasesaguye. Honyene n'umuhungu yaramaze kubona yuko n'umusesaguzi. Honyene yatanguye gusesagura utwiwe ataramenya n'uwo muhungu ko ameze. Erega hariho abahungu bakunda ivya gusa. Rero kubera atigeze abona agaciro kiwe, mbe burya uraza umugore wakoye ukabira yasho, ukagira iki? Uca umuha agaciro. Ego. Birumvikana cyane. Tugende turaba rero bamwe mu bamugiriye inama. Kumburi nawe azoja ku rubuga rw'iwacu avyirabire. Hari wagize ati: "None uwo wumva ari umushinga ntahe wa gute adashaka ko mwicara muganire? Divorce yayiguhaye kuva kera ntiwabibona, ahubwo muhebe wige kwibako ubeho atarimwo." Ubundi nawe agira ati: "None umuntu atakintu na kimwe ari kugufasha mu buzima, umwiboherako ngo bigende gute? Wewe Imana iraguhitiramwo ariko ntubibona." Ariko rero kandi ndakwibutse Greta, abo bose ko yamugira inama nkuko n'abagore Oya, nasomye n'abigeme y'umugabo. Y'umugabo n'umwigeme. Hari bitwa Ornella yamubwiye ati: "None habura iki kugira ngo umuhe divorce?" Ni ukujana n'abakeneye, donc uriko wihomeka ku butagukeneye. Uwundi bitwa Felicienne Shimira Imana yanditse ngo: "Nk'ubu none asavye divorce wobabara, wogira ngo urubanza rusumbe urwa, wagira ngo urubanza rusumbe urwa mbere." Muri make, nk'ubasavye divorce usanga wobabara, basanga biraguteye ikibazo. N'ibindi benshi bagiye bamugira inama kandi cyane, aba bo bitwa Josiane amubwira ati: "Emuvanye ntiyoba ari divorce, ahubwo yoba ari deliverance. Urindiriye iki kumubwira anyarutse kukubohora?" Deliverance vraiment. Donc, uyu ni Josiane yamugiriye inama. Bo izi nama zirakwiye kandi bagira inama cyane n'abakenyezi. Muga hari ico je nokongerako. Iyo si inama nziza bamugiriye. Ariko Umwe rero wese arabivuga uko avyumva. Urumva muri uwo mwanya bwa bungane bagomba, bwa bungane bamaze kubugira iki, babuciyemo kabiri. Nimba usabye ko umuntu mungana, mungane ku kazi, mungane mu byo mukora, urumva muri uyo mwanya rero aramaze kumenya intege nke z'umugabo wiwe. Nimba Imana ishoboye kumuha ibintu ashobora kurya, yaramuhaye akazi akagira, jewe nibaza yuko gutandukana canke divorce si wo muti. Oya, si wo muti. Erega hari n'igihe abadayimoni batera umuntu, uriko uravyumva? Iyo nta deliverance, wumva bavuga ati: "Ah, bavanye ni deliverance." Oya, nta deliverance nimwe yoba ibayeho. Ahubwo byiza namwamira ivyamwa, hama nyimba ashoboye kuronka, ashoboye kurondera akaronka, nasume. Washaka n'ibyaba bishoboka, washaka namwambike, umugabo aca abandanya amusengera. Uriko uravyumva? Burya ejo na hirya y'ejo ashobora guhinduka. Igihano yakura amahera hari kwa Fulgence. Eh? Yakura amahera kwa Fulgence akaza gufasha umuryango. Umviriza. Fulgence yamubwiye ngo umubroke, baca babaho gute? Umviriza. Mu busanzwe iyo umaze kuba umudamu yubatse, utegereza kubumbwa n'ibyo ufise. Ibyo kuvuga ngo abumbwe n'ibya Fulgence, nanje ico sindacemera. Umva igituma ntacemera. Fulgence burya hari ikintu arondera, nubwo atarakivuga. Hariho ikintu azotinda avuga, kuko nta kuntu umuntu yo kumva ngo ufise ideni, akubonera uburuma, agutangurira uwo miliyoni, sawa, ejo yongera kurihira amahera y'ishuri. Ejo yongera kugurira igitenge, ejo yongera guherasi. Ubwo wumva wewe iwe Fulgence ntaco azohava arondera ejo? Burya ntaco wumva sotera? Ntaco wumva sotera? Kirahari. Numva ko kiriho. Rero nanje ndamugira inama, ibyo bya Fulgence nabihebe, sibyo? Kuko nimba ataranamubwira ko amukunda, ejo azobivuga, kuko ntashobora gukora ikintu nk'ico atakiri inyuma yaco hari ikintu cinyegejemwo, kandi ejo kizohova gisohoka ejo. Rero kumuhanura kugira divorce, jewe numva umengo si umuti bamutoreye, kuko Bibiliya iratubwira ko ata kintu na kimwe udashobora kwihanganira mu rugo. Uriko uravyumva? Ikintu umuntu atokwihanganira mu rugo, ndakikubwira, nimba umugabo ashika akamukubita, akama yamukubise igihe cose, nukuri inkoni zirababaza, ntiyobyihanganira. Ashobora kumukubita rimwe akavyihanganira, kabiri akavyiha, gatatu, mugabo bibaye umugenzo ntashobora kuvyihanganira. Ariko yibaye inzara, inzara turayihanganira. Urumva ko yagize Imana akaronka ahantu aronka basi na dukeya two ku kwezi, nagerageza akoresha ku gashahara, hama aca agenda barayaga n'umugabo, amwereke washaka uwo mushahara, anawumutereka imbere, amwereke yuko udashoboye kubatunga. Ejo burya nawe n'umuntu, uko bazogenda barasenga basenga, wenda umugabo azobohoka. Mugabo bamaze kuvana, nta camwa na kimwe azoba mwamiye. Ego cane, mama. Pasteur, urakoze cane. Mingo, akajambo kanyuma kwa Mireille, n'inama womugira. Bo, inama numugira jewe ku ruhande rw'iwanje, nuko burya biragoye cyane kubaka n'amahitamo umuntu akora rimwe, ari niyo mpamvu dukwiye kuyagenda ko gake. Ntanagira inama Mireille, ahubwo ndanagira inama wewe Greta, na jewe nigira inama na bagenzi banje. Kubaka n'amahitamo umuntu akora rimwe, nta repêchage ibamo. Utubiye uratubiye, uzobaho ubabaye ubuzima bwose. Ariko unabayeho neza, urabaho neza. So Mireye numva umenga yo kwicara n'umugabo wiwe bakabiganira. Nta muntu yanka kuganira ku bijanye n'ivyo, babiganire ko avyanse naho na bloque Fulgence, ni bon ko yabimubwiye. Hama babeho nk'uko bafise umwana umwe ho biroroshe cyane kubaho, nubwo hatobaho yuja no gusaba ubufasha mu muryango w'iwabo, umukobwa bwe aturusha kurwana, sindi butandukane n'umugabo. Mugabo akagenda iwabo akababwira ati vyanse, mugira ico mumufashije. Barashobora kubatunga, we n'umwana wiwe, mugabo bakaguma abana n'umugabo harya nyene, ntaco bitwaye. Umugabo niyo azobona bimaramaje ko umugore aja gukura ration iwabo, numva je ni kuri je numva ariko yobigenza kugira ngo yahukane, hama agakomeza gusenga, wenda umugabo Imana izomuhindura. Izomuhindura. Ego. Ego. Urakoze cane. Nanje sindi kure yanyu nkuko mwabivuze. Kandi Mireille, burya umuntu arinze agisha inama nuko aba ayikeneye, kandi arashaka kubaka, biragaragara, kuko iyo aba atabishaka aba yagiye kwa Fulgence kera, aba yigiriye. Avuga ati n'ubundi umugabo ntituganira, ntiyankoye, ntiyagize iki, aba yarigiriye. Bigaragara ko rero ko Mireille arashaka kubaka. Rero kubera ko ashaka kubaka, niyicara asenga Imana, asenge n'ukuri, kugira ngo kumbure nk'uko mama pasteur yabimubwiye, kubera ko ashaka kubaka, ahebe Fulgence, hanyuma yige iyindi mitwe y'ukundi yobaho atamufise, yiga imitwe y'uko yoganira n'umugabo wiwe, amwamira ivyamwa vyiza nk'uko mama pastor yabivuze, hama nacikebuka nukuri, abishire no mu muryango. Ico kirashoboka. Abishire mu muryango, avuga ati jewe umugabo, ego ndabona twese ntaho dukura hanini, mugabo je ndagerageza, ariko wewe nta effort, nta kintu ariko aramfasha mu muryango. Umwana ishure, amahera y'ishure nije nime, byose nije nimenya, urumva? Kandi ko arabona yuko amahera yaronka, ko ayaja no mu bakobwa arayaronka, babitubwiye. Rero Mihaye, uwo n'umusaraba wawe. Erega hariho imisaraba Usengere. twagenewe. Urumva Yezu yarawikoreye, nawe wumve ko ari umusaraba wawe. Rero utegerezwa kwikorera, bisengere, byose bizogenda neza. Ego, murakoze cane. Rero nagira nshimire mama pasteur. Mama pasteur, urakoze cane. Ego. Namwe murakoze. Ego. Trésor Mingo, wakoze cane. Merci beaucoup, Mrs. Greta. Ego, naho ubutaha. Ego.